Karbi Riso Nimso Rong Aje talon chot penta Karbi ajutang reng unji ma? Ya ako kopai kemethu non kikhibom Doctor Tuliram Ronghang alangli CM non kikhibom tame alangli ta ako halaso khei aphan kachinghon ate isi alangliphan kachoro vek nai. Nangtum Karbi Jutang Asong pen Hemprek kehang amu along kopisi mathadunji non jasemet? Karbi Anglong Today lapen NE Karbi Live kelang arat do-an aphan sitame kardom pajirpon-iklo. Pini ilitum ladak Karbi Jutang Asong Tiripi amei asai hem alongsi do-iklo. Lapen pini ladak ilitum non hejong Karbi Jutang Asong along meiphu lapen konchunbang arpu kimi kelong atum aphansi chohit cheput-iklo. Lasi pini labangso ajaimek along neli Sarim Tisso lapen Chandra Sing Rongpi. Lasi pini labangso chohit cheput along ilitum along aluhi kachopha-dun do, ilitum akorte Chandra Sing Rongpi si nangpachini-pon-iklo. Kechengsi nanglitum Karbi Jutang Asong meiphu Humson Bey akehai lapen kongchunbang Sunil Tokbi akehai, nanglitum banghini aphan sitame Karbi Anglong Today lapen NE Karbi Live ahin pen kardom nangpajir-iklo. Kardom. Tangte jasemet abangke, sir, nanglitum pen kachini kangtung abang lapuson helo. Ilitum Karbi Jutang Asong penang an aningkan pen nangklembom vangbomlo. Lapen pining an ke Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame ningkan 51 nangplengtanglo. Lasi non jasemet nanglitum arpu kimi kedeng pen, lapen nanglitum laso arpu kimi kedeng pen nanglitum kopisi jasemet ning aklong pen kematha dolo, non ke kevangji, keklem kedamji laso amo aphuthak? Kemathapon amo abangke nelitum la Jutang Asong tame dak chari aron do. Laso chari aron alongsi itum keklem kedamji an ta daksi angdeng angdeng itum ason a-committee so ason do-et kemang aphuthak le punon. Ajat aphuthak le punon. Lasi non itum abangke halaso ateng pensi non angthun pu klempon-ikphitpo si mathalo. Lasi hadak kemang ateng pen pulote Karbi nat ma kedo. Dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong pu det alam kali. Karbi nat ma kedo a-Karbi an pen chingrumsi elongvet achatai along, elongvet aklam along so kachingrumpon thu thekbomji aphansi nelitum ke lake bor-iponphitpo. Lason itum mathalo. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalonbom vangbom pen pining aningkan an ke 51 angdeng an Karbi Riso Nimso Rong Aje talonlo. Lapen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame nangtalonbom vang-ikbomlo. Tangte Karbi Riso Nimso Rong Aje talon chot penta Karbi ajutang reng unji ma? Labangke la nelitum dak Taralangso along ningkan esek pen isi lo Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon lapen abangke aphi chingvaipon thulo 92 3 along pen lo bon la havar amei, havar Rong Aje dak ako padopon thu. Lasi la hini kepado pen klemver lote Karbi ajutang ba jubat nim rokom rengponver unpo pu la-an abang nelitum mathathe. Athe abangke jutang lapen lahai porom puthi pen chenglok lake ha rong alongsi kedo-et. Athe ladak abangke nelitum la ningkan esek pen riso ejang pen pu chetong pen ehak bisar kindar punon, porom puthi punon, kelun kekan le punon tame dak chepaklang phrui pu bisar anvet. Lasi labangke ahok ahak ke ha rong along, rong kechari, arong asar rup asar mate kadokave apinpo habe la Karbi ajutang ke-ot atum pen anta lake chingvaiponbom, laso cherapon kling pen si itum labangke dampon nangji, itum kematha. Puthot neli konchunbang kehai aphan arjupon-ikpo. Jasemet ilitum ove kimi atum lo. Ove kimi atum kachiniji aphan jasemet adim aklong itum penang an kedo-o lapuson kalilang. Jasemet jutang aphuthak sitame. Lasi jutang athak itum non Karbi Youth Festival lo lapen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke ilitum mohet sar tame pulo lake isi demonstration mate pu isi kepaklang. Laso aphansi pinchonglo sitame aklong alam. Arlo Karbi ajutang arlo kopi pisi kedo ma laso akarsik ason abang kachiniji aphan nangtum Karbi Jutang Asong pen kopine kematha mate kopine platform kepiji aphan kopine kachesik lapuson do? Lalo, ahok pen alam abangke lalo. Itum kachinidam nangji alamthe abangke athe kedamtang 1974 aningkan ahut jitu Roy Enghi, Kalitang Jona Sing Terang atum kematha tekang ke labangso Karbi Youth Festival bangso kekim tekang, kerang tekang. Halaso ahut pensi alangtumsi kemathalo je labangso akhei ajutang ke non ove atum le kerim chonai kali. Kevangji lang itum akhei dotik, labangso pirthe dotik ke itum akhei jutang reng nangji. Apotsi labangso arpu ke komat lo kedeng nangji pulotangte Riso Nimso atum. Lasi amen ta Youth Festival pusi kebilo. Halaso si kematha alangtum. Youth Festival pu kebi alam abangke lake ove ove atumsi, kethurmi ove atumsi labangso arpu abang deng nangji. Lasi lalo Karbi Cultural Society ahok labangso asong non alangli Bey sangho amei phulo, neli akongchun abang lo. Pen itum a-committee kadokave bang 61 do. Ta la bang 61 abang itum neli kongchun abang mei phu. Nelitum le labangso ajutang kepareng vek nangji pu lata kali. Lake isi a-institution keran ponchot nelitum abangke. Labangso arpu abangke Karbi Anglong atok kedo anu kedo a-Karbi atum lapen Karbi Anglong abang angtan kedo a-Karbi atum. Bikhe ke non ove kimi atumsi labangso abang. Itum kedamtang ta asonsi nang practice lo, non kevang tangte itum labangso jutang pareng bonai tangte ove kimi atum abangsi arpu thepik. Laso angthu along isi alamthe itum la folklore pu department do. Itum 11 si son asoso sub committee do. Laso angbong pen weaving, la pindeng sumpot kadokave, kamang pen chenglok. Laso kepalang chari aphan abangke weaving pu department do. Lapen itum kachirap, hala kesoi keret pen itum kachirap dokok, asiro pen chenglok, achubak pen chenglok, itum Karbi akhei pen kachirap, horman lake craft pu laso, arts and craft pu laso sub committee do la. Hadak si lahai lang ponpo. Lason thotsi hala jutang, porom, puthi, alun, alam kadokave kiri ketar liplo kepachingbar lo jalo abang hala folklore pu isi a-sub committee do. Nelitum laso chebak thailo. Arpu he, laso sub committee atum pensi nelitum ako chingki thupo, latum pensi ha rong kuna nama tame kiri dam na tame ako ri dam thupo, akesar atum ta kethek atum ako dak hang ta hangpo, lason itum. La non ke lasonsi klem ponpo. Non abangke ahem ari dam abangke ya non lake damtang President Secretary, pilo, Chandra Sing Kro lapen Bidya Sing Rongpi. Keja la ningkan 8 lo itum laso a-term. Laso angbongsi la kenangsot an ahem ari nangke nangkim-etlo. Itum council kechari pon, akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM. Akehai lapen alangli team lo, MP, MLA, EM do-an pen. Alangtum kadokave dak jakong horang tangka ma nangpi pen lahai kadokave kekim kerang ketang-etlo. Ahem ari do thailo si non itum abangke laso he. Department pen itum laso kepangcho thuji aphan. Non library le punon, museum le punon. Laso along ta itum isi ahem dolo. Choklo, son he. Complete kalilang. Choklim kalilang. Tame Karbi atum laso kachirap akitap ketok abang la dolo, atomo tomi aporom puthi lahai akitap anta itum ya kepinang dolo. Kave an akitap ta kunum dak library department dak dun atum, library and museum department do. Latum si ako ri thupo en atum daksi. Mo pine kecharli nai research pine klem ni ada me laso library ingcho limlo pada daksi vang longpo ba museum itum Karbi atum hako pen choklem chodam. Ke pine pindeng sumpot ya non kosonsi kechingthang ma, kecho ma, kedo ma, lahai ta dak museum along long-etpo lasi non. Lason itum la department 11 do kadokave. Lasi, latum pensi, itum he, apor apor hangdunpo. Kethek atum aphan hangthupo, daksi, ahut pen ke, ako kechethanji aphan dak avarsai dothupo, kecharli aphan dak ako dak avarsai piponthupo. Ya, lason itum kematha ponlo. Karbi Anglong along anong kachethang nei aklam pulo tangte Taralangso henlo. Lasi Taralangso along anong kachethang-i athepi alam abangke ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonlo. Lasi jongsi ilitum dak jutang aklam ladak Karbi People Hall Taralangso jongsi langdam pulo tangte ladak infrastructure development ta ningkan 10 aphrang pen non jongsi pangbardam pulo tangte infrastructure development dopiklo. Dak museum pen chenglok, lapen ilitum pinpur me ladak Assam along pen akethe nei auditorium hall pulo tangte Sertalin Auditorium Hall henlo. Non amat ke. Lasi laso aputhak kadokave laso angdeng an nangkele. Lapen ladak Taralangso aklam abang la-an akachingthur. Lasi laso aputhak kopisi pu ingtung nanglitum? Laso aputhak ke lalo, ahokpet ke akero pinangkokpo inut banghini atum aphan. Asong ASDC amahang theklo, laso isi amahang thek pen council charilo, council chari pen lahai kadokave langlo, itum akhei ta itum kechehang Autonomous State chehang chot kali, itum akhei kereng aphan tame jutang tame reng nangji, jutang ave ila lammet ave ante khei ta kereng pusita lake kereng jongjong chotlo, ba methang pindeng sumpot ave pute itum akhei tame ali lalo na avedetpo. Lason kematha pensi halaso council kachari, yes, ya government kachari ahut si nangchenglo dak. 1995 along pen abangke hai infrastructure nangpilo halaso ahut. 94. Itum 94 along abangke itum. Non itum ya halaso ke cases along avelang he. Sitame itum kadokave ta chini rapetlo. Asonsi nangklem chenglo dak. Sir, permanent infrastructure ahak nangkim pen chenglok pini PWD IB ta ho, agriculture IB ta ho, PHC IB ta ho. Lason thaksi dak la MP theater non Singmirjeng achatai. Ata isi a-concept mepik concept lo mati di, dak nangkim nangranglo, Longmirjeng achatai nanglelo. Aphi aphi asonsi nang develop bomlo. Non aphi an ke ako kopai kemethu non kikhi bom, Doctor Tuliram Ronghang alangli CM, non kikhi bom sitame alangli ta ako halaso khei aphan kachinghon ata isi alangliphan kachoro vek nai. Alangli initiative pen sitame ko non aphi penan itum infrastructure abangke permanent ha infrastructure dolo mo pen puti sasa pusonsi itum 3-4 thousand kedo na capacity conference hall a room sitame Sertalin auditorium hall dolo, Hemphu Mukrang achatai dolo, Rangsina Sarpo achatai ta itum mesen mesen thetan thetan a concert ta bi-un-edetlo nonke. Si lason a hubidha dolo apa? Museum Nothengpi ta me nonke itum la pulamte nonke pirthe along isi chethang ason mandetlo da. Monit atum kevang kelang ke kada chimin midetlo mati. Lahai itum kadokave dolo. Apar abangke itum aphan council pen tame aphrang ta pilo ta aphrang ko-an ma pi-unpi ke ajakong atengsi abang pilo he. Non ajakong the chelo, non ajakong the ahut abangke itum ningkan isi along kuti isi atangka ke itum aphan nangpilo KCS aphan. Laso aphan pensi itum festival name zonal festival along pon non dak Tarong aso festival along itum laso atangka pen ta itum klem longlo. State government pen kuti kethom ningkan isi pen nangthik pipon pu alamthe non laso avarsai longbomlo ma? Abangke kalanglo kedamtang Golden Jubilee ahut Himanta la Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kechechak 3 crore la Karbi Youth Festival aphan pode ke declare he. Kalang ta kalanglo festival aphan pulo. Amatsi non adhu abangke non a festival kasolai ahut abangke netum ta thekdun longlo. Non ke Doctor Tuliram Ronghang initiative en pen amatsi 3 crore mo me 1 crore 50 lakhs abangke nanglelo. First half atangka longlo. Laso atangka si non festival ta kedamtang so pechun longlo. Reception committee kadokave departments tame. Tame ako non kevangji 1.5 dolang. Labangke non labangso kedamtang kakhoros apongso UC hadi, utilization certificate pilo tangte hala chelongpo pusi. Lahai kadokave itum homework cheklem thailo. Non abangke ako la nangli thupo. Tangte itum ako next keklem damji. Pleng kachetui nai reception ta dolang pu tangte la ta tui longpo. Apar ke ningkan kangthim itum KCS atum keklem dam nai pen non kevang zonal festival ahut. Lahai kadokave pen itum ke hak kedeng pon do workshop, non folklore aputhak, art and craft aputhak. Asonsi seminar isi hini workshop keklem ponji itum lahai kado kemang do. Apar tame itum havar tin along isi non ke itum akimi president secretary lo jo. Itum sitame tour kedamji lason kadokave planning do. Halahai sitame itum lahai atangka ta nanglitum tangte itum lapen tame penang akam ke itum cherjak pon longpo. Tame puthot karjuthuji abangke Karbi akhei atum non akar-i nai abangke Hemprek. Lapen ke karjutang asong sitame kedamtang an sitame Hemprek aputhak ke chesong bomlo. La jasemet lammet aputhak Roman script nai puta KCS atum chenam chenglo. Lasi non kar-i nai abangke Hemprek. Laso apotsi nanglitum along, nanglitum karjutang asong pen Hemprek kehang amu along kopisi mathadunji non jasemet? Hemprek abangke lake Karbi akhei, Karbi lake anuttin abang purani kehang nai. Do-e lo, pen kelongvek nai lo tema. Lasi itum KCS pen dak ke Hemprek kehang lo abangke cherapdunji. Anke itum akematha abangke la isivet a platform he. Laso kevan bor-idet pensi dak itum Hemprek kehang abangke anuttin mane hangjamjedet nangpo. Itum akematha abangke lasi dak abangke jongsi KCS a platform pen le janoi pute lake itum ta chingvaidetpo. Netum ke thang election kethuri asong ta kalilo ta kelo. KCS amen pen Hemprek hang nang. Jongsi kado chedonpet pute lake itum dak paphrang ponpo. Lapen dak abangke political alam avelo. Ma chok politics dak KCS amen pensi nang mane damthu rappetlo te la abangke kelong ta akejoi do-i matha lasi. Lahelo KCS pen abangke Pu mane a party mane, so movement dam chomchom lo ke, men ke dunu dak pu. Ladak klem nang pute dak ke ses amen pen mangle thurapet he, labang lote. Isi akimi ta dui. KCS pen ta KCS de dole he. Part dak of, laso chingvai movement thu pen, Lammet Amei ta dothu lang, hama KSA anta dolang. Ilitum abang ke KSA le punon, Lammet Amei le punon, KCS le punon, Hemprek mane ke pilo election ke kethuri atum ke kalilo mati. Ahokpet abang ke cultural show ke, ini ke jutang aphansi klemji he, ba Lammet ta lake Lammet aphansi klempo he, ba KSA abang ke kachesong asong le he. Sitame a-Hemprek kehang abang not ason hang jam bude lake kelongji aphan ke theklongle. Lasi apor nangleroklo apot. Nangtum a-Lammet a-KCS a-KSA chelang per Hemprek hang nangja non dak le kaduk a-party ta pu aphi phi non la Hemprek aphan kedam rapet nang pute la abang ke mepikji pu inut me kematha. Lasi Hemprek abang ke nangne pu abang ke pupelo. Choro lo nanglitum aphan puthot karju thu kangtung lo. Non het jong, kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje 51 angdeng katalon ahut dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang isi alamthe haladak rat athengno kapangdak do. Moning aningkan abang ke Delhi arongsopi alongsi Karbi Riso Nimso Rong Aje talondunji. Lapen haladak, Prime Minister lapen, President of India aphan sitame kachopha padoponji lapen Hemprek aputhak sitame memorandum alo kipiji pu alamthe isi kapangdak pon do. Lasi rat atum kachini kangtung abang ke moning ke Taralangso along ke, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon avedet puma. Kalang lo kedamtang la 51 a festival kecheng arni itum aning chethelo kachinghonlo. Itum a-CEM Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pangdaklo moning ha Delhi le festival bi amna. Pu alamthe inut ahin pen chingvailo bon halaso ahut, laso pangdakde aphrang. Pen aphan itum ta dak ta la kedamtang a-president lo tema, Chandra Sing Kro pen neli ta ako support dundetlo hadak ta. Ta ho ha abang itum chingvai pakka ke avelang. Ta itum non aphi chiplace thu le laso alamthe nelitum arnisi executive along chethan thulo, jalo jongsi Delhi bidam nang pute kosonlo pulo lake kahenopik alam kali, Delhi ke bi-am theklo pute dak Sonia abang ke kenangsot thepiklo, isi abang itum ajutang ajubat Karbi akhei kangthim pu pindeng sumpot do-et, ya, porom putit et abang itum hadak Delhi jongsi bi-amlo pulote. Dak intellectual an ke, international, national intellectual an ke do, hadaksi doper adim lo apot, itum, national capital alongsi, lasi labang ke kechohang ta joikepo, bang nangdunpo. Laso isi akejoi dopo. Lapen anpar abang ke mo pen pu mo Hemprek alamthe tame jongsi chedon sarlo pute laso ahut abang la Prime Minister aphan pen chenglok. Konama memorandum kipine tame hadak kipiji laso itum chingvai ponpe jongsi lahai avarsai enpon thek pute lata isi aga mesen avarsai longpo pu matha. Lapen isi pon itum chingvai thulo. Ta ahokpet details chingvai avelang, tame lasonsi itum alam abang pupu, mane pacheton bomlo, dak ta padoji. Dak ta padoji, pe hadak ta un nangde bidam nang. Lasonsi itum ke, non CEM non ba itum la kedamtang president pen lahai lason la itum pon unlo te mesenji. Ta dak ta bibedet abang ke nangne. Dak ta bi nang, hadak ta bi nang. Ta demonstration anchotpo ho dak abang ke. Choro parpiklo sir, nanglitum apor nangchipi pon thek apot, lapen ke non ilitum Karbi Jutang Asong amei, mate Karbi Jutang Asong along ameiphu lapen konchunbang akimi atum aphan, jasemet ilitum, non Karbi ajutang kopi nasi ponjima pen anparta non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje, kodaksi katalonjima, hadak talon chotpoma, mate daksi bi chotpoma pu labangso aputhak nangpaklar thai apot nangtum aphan ta choro par, nangtum aphan choro parpiklo. Pen anparta ilitum Hemprek aputhak sitame Karbi Jutang Asong pen kaike sitame keja ponji jongsi arpu nangpi pulo tangte, Karbi Jutang Asong aphan arpu pi pulo tangte, Hemprek aputhak ta ja ponji pusi alangtum pen apachini ponlo. Lasi non apor, ilitum apor ta dolo apot, chepadi anji aphansi neli apor enpo, lasi choro parpiklo sir, nangtum banghini aphan sitame dak itum along apor nangchipi dun thai apot lapen kadokave ladak, Karbi Anglong Today lapen ke Any Karbi Live kelang arat do-an aphan sitame, neli Sarin Tisso lapen Chandra Sing Rongpi pen ahin sitame kardom pajir ponlo. Kardom.